Si Idol, grabe. Dili kay kuha niya. Kani akong idol, grabe ka. Chicks boy yun. Dili, idol. Akong idol day, nakaway idol. Kumusta idol? Why sa kaway? Mag-map na po to. Akong idol guys. Okay. Unsa to idol? Sa kaway. Why? Gapon. Gahapon. Okay. Miss Berries. Kami yun. Nani idol? Wow. Wine naman sa idol. Money say tea, idol tea. Ano sa wine? Tea, dayon. Flavor ato kay mixed berries. And then, Mixed berries. kalapad rin ko yan. Yan ako. Akong mixed berries. Kanina akong idol guys. Kabalo mo guys, si idol, grabe. Dili kay kuha niya. Bigyan kay chicks. Idol! I love you, idol. Kani akong idol, grabe ka. Chicks boy yun. Grabe po ka, idol. Ay, po ka masayan, idol. Ay! Pila ka po kimong chicks, idol? Ihap na ko gahapon, idol. Sobra mo ito, 5? Ako na po yan. 35 na sa osa. Same flavor po. Kanya. Tama,